Таатта улууһун киинин иһэр, туттар уунан хааччыйар киэҥ эбэ күөлүгэр уу хаһаанар үлэ өссө ааспыт үйэ тоҕуһун сылларыттан саҕаламмыта. 1800 миэтэрэ уһуннаах турбанан Таатта үрэхтэн күөлгэ ууну бырахтарарга үтүмэннээх үлэ барбыта. Кэнники 4 сылга быһыт өрөмүөнүгэр үп-харчы кырыымчыгыттан үлэ тохтоон турбута. Быйылгыттан дьэ кылгас кэрчиккэ өрөмүөн үлэтэ саҕаланна. Вера Матвеева салгыыр. Ытык күөл олохтоохторун иһэр уунан хааччыйар, минньигэс балыгынан, куһунан, хааһынан аһатан олорор киэҥ эбэ күөлэ быйыл лаппа уолан турар. Урукку сылларга кыһынын 105 анны 200 тыһыынча куб муус ылыллар буоллаҕына, быйыл олох да суоҕун кэриэтэ. Уу дьонуттан олох буоллаҕа дии. Таатта улууһугар. Уна, уна улахан күөллэрбит суохтар. Биир Тааттабытын быһаттаамах хаайаммыт, кыйыттаһаалааммыт дьэ. Иһин хааччы олоробут. Ону уола бу киэҥ эбэ буллаан ол ууну хааччыныы диэн насоснай туруоранда манна 2 миллион курдук уу хааныллар. Тэ метрэ чугур диэн тур. Почти миллион курдук уу хачайдыан наада. Ол биир хачайдыыр буоллахпына ити насос үлээтэҕинэ холура. Биир айын. Хачай били холура эһиил үчүгэйдик оҥордохпуна манна үчүгэй буоллаҕына биир айыны быһа хачайдыахпын наада. Бу күннэргэ тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин ууга уонна мелиорацияҕа департамена кыттыылаах Киэҥ Эбэ күөлүн өрөмүөнүгэр уунан хааччыы боппуруостарыгар мунньах түмүгүнэн үлэ саҕаланна. Өрөмүөнү Чурапчы мелиорацияҕа тэрилтэтэ ыытар. Манна даҕатан эттэххэ, тэрилтэ биһиги улууспутугар 23 эбийиэги көрөр-истэр. Бу уонна биир эскаватор, биир бульдозер, үс туох самосвал үлии кэллилэр. 2000 объемнаахпыт манна. Биһи бу уонна бу алдьаммыт туохтарын сирдэрин откостарын көннөрөбүт. Онно бу телото мөттөөбүт сирдэригэр онно буор кутаммыт үрдүтэн хайаан кэҥэтэн биэрэбит. Онно чиҥэтэн биэриэхтээхпит. Киэҥ Эбэ күөлэ быыһык кэмнэргэ өрөһүлтэ буолбута үгүс. Халаан кэмигэр дэриэбинэ иһинээҕи күөл уола сылдьыбыт түгэнигэр мантан уланан олорбуппут. Кэнники сылларга кураан дьыллар тураннар, Таатта үрэхпитигэр уу эмиэ кэмчи. Онон ууну хаһааныы тыын суолталаах кыһалҕа буолан турар. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.